Hai guys, bersama saya lagi dalam Apai Beringan Channel. Kali ini saya ingin membuat review tentang sebuah produk minyak wangi. Di samping itu juga, kedai Desi Salon ini ada menawarkan rawatan seperti mencuci rambut, membuang bulu muka, rawatan risdong, facial treatment dan pelbagai lagi. Lokasinya adalah terletak di belakang plaza, iaitu Desi Salon. Di sini juga mereka ada menjual wangi Abella yang terdiri daripada pelbagai jenis. Jom kita saksikan. Okey guys, saritu aku ka meli wangi, lalu ka nguji bau ya. So kita nguji bau wangi Bega, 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 Bega. Ianya dikeluarkan ari Abella, Abella. So kita nyium bau ya dulu. Busuk. Bau tu manah? Baka bau ya, bau ya baka bau buah lah, baka bau buah, bau ya enda kuat. Bau ya baka sesuai untuk lelaki lah, untuk baka VIP lah. Si baka bau VIP, bau yang halus lah, enda kuat. Okay, next. Yang kedua ari Abella tu untuk lelaki nya Best Life. So Best Life. So kita akan nyium bau ya. Bau lembut, enda kuat. Baka bau ulih kena VIP mega. Lalu bau yang enda kuat lah, lalu lembut. So sesuai lah untuk kita kerja office, kena kita apa tu, maya berpeluh-peluh nya bisa titis-titis kau ni. Tan tu ulih sampai pagi sampai lemai lah. Ulih bau lah. So next untuk lelaki, Algundia, Algundia. Okay, testing ya, testing Algundia. Bau lembut ya, rengut ya ke arah bau bungai tu. Ke arah bau bungai. Jadi enti ka meli tu sesuai lah untuk yang gawa ba office, aircon. Memang cantik lah bau ya. Next kita review Invicta, Invicta. Right. Kuat bau tu. Kuat, bau seolah-olah bau buah, buah yang kuat lah. Bau yang kuat, kuat. Lebih nama ko kita itu mengancam bau tu. Invicta tu kuat. So seterusnya lagu Birlia kan? Birlia namanya. Birlia. Birlia. Bau ya lembut. Lebih baka bau Best Life enggau Bigak tadi lah, yang enda kuat. Lalu lebih ke arah bau bungai. Jadi ke sigi tu last, last. Lex Texta, Lex Texta. Kuat kena bau tu. Oh, bau lembut, bau ke arah baka bau sabun tu. Tapi bagi aku lah personal memang Begak lah, Begak. Begak tu sesuai untuk aku lah. Okey guys, itu saja review daripada saya. Mari kita dengarkan daripada ejen. Untuk keterangan lanjut, bolehlah hubungi ejen ini, iaitu di Desi Salon. Hi guys, enti kita deka meli perfume, Abela Scent, tau ngiga aku. Perfume tu nda mahal. Harga ya 15 ringgit aja. Enti kita deka meli, tau ngiga aku ba salon, Desi Salon, iya nya ba Baris Bangkita. Kita mega tau nguntek nombor aku, 011 250 30049. Aku mega bisi nyua perfume indu tu, iya ke tu lelaki. Enti ke tu indu empu. Indu mayuh jenis, bisi satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Tujuh iti. Baka ke indu bisi perfume Amora, manis empu. Fantasia, kebanyakan orang mayuh ngena Fantasia lah. Fantasia, Rosa, Trigola, Toratara. Tu example aja tu, kena tester aja. Butul empu beketu gamal lah, beketu. Tu iya empu packing lah. Kita tau ngiga aku bila-bila masa lah, kami buka jam 9 sampai jam 5. Okey, nya aja. Bye-bye. Anang lupa subscribe kali ya. Anang lupa subscribe, like, ngau share. Channel Apai Bernigel. Apai Bernigel, channel Apai Bernigel. Oke guys, setakat ini saja untuk kali ini. Jika anda ingin membeli, jangan lupa untuk ke Desi Salon selagi stok masih ada. Oke guys, bye-bye.